baik balulu asura. Badan cubu menggalai di kaki limun dan tamanuang alun juo pecah talu. Doakanlah denai mande tuang isu nasib denai berubah. Basabah dulu dan basabah untuk mencapai tujuan nangko, walau balambo-lambo nan penting adu rezeki. Basabah dulu dan basabah untuk mencapai tujuan nangko, walau balambo-lambo nan penting adu rezeki. Marantau denai marantau untuk madu untung kok de di kampung badan alun pagunolai. Baaka susahnya dirantau, orang kampung indah tahu. Coy itu bana para sayan baik balulu asura. Badan cubu menggalai di kaki limun dan tamanuang alun juo pecah talu. Doakanlah denai mande tuang isu nasib denai berubah. Basabah dulu dan basabah untuk mencapai tujuan nangko, walau balambo-lambo nan penting adu rezeki. Basabah dulu dan basabah untuk mencapai tujuan nangko, walau balambo-lambo nan penting adu rezeki. Basabah dulu dan basabah untuk mencapai tujuan nangko, walau balambo-lambo nan penting adu rezeki. Basabah dulu dan basabah untuk mencapai tujuan nangko, walau balambo-lambo nan penting adu rezeki.